Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhit yakka pikiran nami, na mungkin boy pa morahok kita di pangaradiota di jamita partangyangan, nanang si patol hasota, songoninang di jamita di hari Minggu, siganuk Minggu. Di tikyon, naing patol hason nami tu hita, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di partangyangan, ima nagabe epistel di hari Minggu, tanggal sia Maret 2025, epistel tu minggu info kapit. Imana tersurat di buku Ester bindu 5 ayat sada saha rodi ayat walu. Ester bindu 5 ayat sada saha rodi ayat walu. Amanginang duktakas hujahahami turpuhon. Oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na parjolo moloduk tajaha buku Ester sian binduna parjolo saha rodi binduna paupaton gabe tatadama isedo ibana isedo si Ester jala lam takasma dirohata buasa gabe targoar ibana songosada pahlawan na paluahon pahlawan na belga pahlawan besar di bangsa Yahudi, di bangsa Israel pada masa itu. Apalagi molo tabereng sian haputusan na dibuat ibana dung sahat hata ni si Mordekai tu ibana di binduna paupaton dungi gabe sahat maibana tu sada haputusan na balga laho mangului pangidoan ni si Mordekai paluahon dirina dohot laho paluahon bangsoi. Jadi sering sekali kita melihat pahlawan-pahlawan besar bukan karena mereka terlahir dengan kekuatan-kekuatan yang besar, tetapi karena mereka mampu dan mau mengambil keputusan-keputusan yang besar, bahkan yang sangat besar yang berkaitan dengan keselamatan hidup mereka sendiri. Jadi pahlawan besar adalah mereka yang mau mengambil keputusan-keputusan besar. Haputusan na balga do na dibuat ni si Ester laho mandopakon dirina maradopon rajai ala di ayat sebelumna terpuk tahun nungatakas di patolhas ahado uhum molo sodijou rajai maradopon ibana alai ro uhum ahado uhum hamatead do pinasahaton ni rajai maradopon halak si songoni alai nungaliling sister pai mahon hape ibana pedang dijou alai ikon Roma ibana hombar tu pangiduan si Mordekai laho mangadopon rajai na marhuaso si tutu. Bimbang doi mana nian. Alai marhite-hite pandohan ni si Mordekai di son namat say arga ondo hupikir hami gabe sahat si Ester tu sada haputusan na balga dung ditangihon ibana pandohani. Pandohan dia may di bindu 4 di ayat 14. Aitung sura mauhom botiho ditikyon rodo nian panolongion dohot haluaon dihalak Jahudi sian inganan na asing alai mago maanggoho dohot pinopar ni amangmu akup ni ise umbotosa atik ala ni tikyondo umbahen sahat harajaon tuho dungi ditonahon si Ester ma tu si Mordekai ima haputusan ni ibana na laho pajupakon dirina dohot raja
na sangapi. Dung ditangihon ibana nakin padohani barani ma ibana jala dibuat ibana ma sada haputusan nabalga. Dalam artian dipelehon ibana dirina gabe tadok majo instrumen mewujudkan kehendak Allah. Nak pedang didok dison goar ni debata alai ala ditonahon ibana do bangsoi martangiang, berarti martangiang tu debata do nasida asa margogo tong siester jala marbisuk laho mandapoton raja namar sangapi. Gabi tatabai ma bila keputusan besar, bila satu keputusan diambil dalam pergumulan dan dalam doa dan dalam keyakinan, niscaya Tuhan akan memberkati keputusan itu. Sai pasu-pasuan ni debatado akah putusan nata buat di bagasan ias ni roha, dohot di bagasan hapor siaon, dohot di bagasan tangiang. Asa mangulahon nahom bartulomo ni rohana. Ida kuncina lomo ni rohana do. Ta buat peha putusan nabalga barane hita alai anggo solaho mangulahon lomo ni rohani debatado belum tentu haputusani rupani berdampak baik. Alai anggo ta buat haputusan di bagasan tangiang laho si ulaho nota duk tatangihon hata ni debata. Ta buat sada haputusan nabalga tatangiakon ta pergumulhon niscaya porsea mahita tapasahat tu debata pasu-pasuon na do aka haputusan si songoni. Jadi diturpuhon huidahami ikolau do hita tu latar belakang buasa dibuat siester haputusan nabalgai jala pakorhon ni pandohan si Mordehai tu ibana asa mangalehon dirina asa olo dipake debata songon sada instrumen tadok major pani dalam tanda kutip untuk satu hal besar, keputusan besar. Laho paluahon bangsoi nang dirina. Sian uhuman, manang sian bahaya nanaing patu paon nisi Haman. Jadi disido huidahami turpuhon. Jadi son akan aporsea hita, dijauh hita, laho mengambil keputusan-keputusan besar. Mulut apa bagas turpuk tahun sada habisuhon ni si Esther nama metode-metode na dipakai bana rupani laho membuat asi ni rohani rajai. Jala tabutu do saritana marujung songon dia do rupani dung di jaloi bana asi ni rohani rajai marhitina ro ibana. Alai na mambociri saluhut nai manang na gabe istimewa idauta gabe saut saluhut nai ima di turpuk nakin haputusan nabal gaido andorak so ayat sada saha rodi ayat walu anggui pakorhon ni haputusan nai no mai adok sada diparbisuhi do ibana laho mangadupi rajai diparbisuhi do ibana laho pasahaton si pasahatonna si patol hasonna alai nakinna mangubah rohana doho pikiranna asa gabi barani bana menempuh sada bahaya mengambil keputusan besar itu harus kita kembangkan dalam khotbah di pikiran nami ima si patol hasota tu akaruas ni huriata di ngelu si ganopare di perhadapan lo hita tu pengambilan keputusan perubahan haim baruon matsohot sian naleling mulai dok ison rupani topik ni mingguta sian na tumangihon do ro haporseaon. Sian na tumangihon hata ni debata hinorhon ni haporseaon jala hinorhon ni haporseaon nido ikos sahat tu eksekusi keputusan-keputusan nebelga. Jadi nunga dijauh hita songon akahalak na porsea. Ikon barani do hita memutuson nakpe akka adong namangancam jiwa keselamatan doh ngoluta. Ale molo di bagasan hapor siaon do, di bagasan tangiang lo hita, mamutuson, ulaon na humbartulomo ni rohani debata. Akka hamu baon, akka ulaon na uli, akka ulaon na denggan, pos marohata, pasu-pasuon ni debata do hita, jala patuduon na do tu hita cara metode songon dia si pakiota.
Songon si Ester namar bisuhi menjupakkon raja namar huasoi. Gabe denggan nakpe di bagasan pergumulan besar do ibana membuat haputusani alai dung diulahon ibana. Di bagasan haporsiaon, jala di bagasan parpuasoon bangsoi mendukung ibana. Taidama perdalananna denggan uli di terpuk tahun. Jadi hupikir kami amanginang di pikiran nami si pahem bangot tama motivasi ni si Ester laho membuat haputusani kata-kata yang mengubah dirinya. Akapan dohan naman jauh ibana asa dipakai di bata songon instrumen laho tu perubahan, laho tu haputusan na balga. Sudedo hita di jauh asa dipakai di bata laho mangulahon akka haputusan na balga hombar tulomo ni rohana. Sude ruas ni huria, sude pangula, sude hita na jino tu bagasan Kristus Yesus di bagasan haluaon, di jauh do hita tu sada keputusan-keputusan penting. Dukon tatangihon hata ni debata. Keputusan apa yang kita ambil. Bila penuh resiko, bila penuh kesusahan dan tantangan, bila itu seturut kehendak Tuhan, kenapa tidak?